יעצט האלט מען די משנה, דף צדיק בית עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכאי עליו השלום, די מאן און פעטער רבי צבי ברבי אהרן דוד עליו השלום, די חודש נאך sponsors רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, רבי יוסל באטניק לעילוי נשמת פערל חיה בת רבי אפרים פישל, רפואה שלימה רחל לאה בת מראנע און א זכות הגפן יצחק יוסף בן רבקה. ס'איז די הייליגע משנה. כל קרבנות הציבור, דא גייט מען רעדן וועגן סמיכה. so any public קרבן, אין בהן סמיכה, נישטא קיין סמיכה, מ'דארף זיך נישט אנלענען און ארויפלייגן די גאנצע weight אויף דעם, חוץ מן הפר הבא על כל המצוות, ס'איז א פר העלם דבר של ציבור, ווען בית דין די סנהדרין הגדולה האט גע'פסק'נט אז מ'זאל טון עובר זיין אויף א איסור וואס דא אויף דעם א איסור כרת במזיד, און זיי האבן געזאגט ס'איז מותר צו טון, דארף מען ברענגען, דארף די סנהדרין ברענגען א קרבן און זיי דארפן מאכן סמיכה אויף דעם און בעטן מ'זאל האבן א כפרה. והשעיר המשתלח, דאס איז די עזאזל וואס די כהן גדול ברענגט יום כיפור און ער שטופט עס אראפ די בארג, דארף די כהן גדול אויך אנלענען זיין הענט, די פסוק זאגט וסמך אהרן את שתי ידיו על ראש השעיר. רבי שמעון אומר אף שעיר עבודת כוכבים, די שעיר ווען די בית דין האט געזאגט אז מען מעג דינען עבודה זרה, מעג ער, דארף מען אויך מאכן סמיכה. כל קרבנות היחיד טעונין סמיכה, א private קרבן דארף האבן סמיכה, די exception to that rule איז, חוץ מן הבכור והמעשר והפסח וואס דארט איז נישטא קיין סמיכה. והיורש סומך, דער יורש קען מאכן סמיכה אויף זיין טאטע'ס קרבן even though ס'איז נישט זיין קרבן, סתם אזוי דארף עס זיין דער בעל הבית דארף מאכן סמיכה, דער יורש takes his father's place און ער קען מאכן סמיכה, ומביא נסכים וואס דער טאטע וואלט געדארפט ברענגען מיט זיין קרבן, וממיר, סתם אזוי איך קען נישט צוגיין צו דיין קרבן זאגן די קדושה זאל ארויפגיין אויף א אנדערע קרבן, but דער זון נאכדעם וואס ער האט עס געירשנט, ער וועט האבן דער איסור פון תמורה, און ממילא עט זיין די דיני תמורה, ער דארף ברענגען די שלמים מיט די נסכים, און ער דארף מאכן סמיכה, whatever מען דארף טון, עט ער טון אזוי ווי ער איז בעל הבית. תנו רבנן, געלערנט אין א ברייתא. כל קרבנות הציבור אין בהן סמיכה חוץ מפר הבא על כל המצוות, דאס איז דער פר העלם דבר של ציבור, ושעירי עבודת כוכבים, דברי רבי שמעון. so רבי שמעון האט געזאגט זיינע צוויי, פר העלם דבר של ציבור און די פר פון עבודה זרה. רבי יהודה אומר שעירי עבודת כוכבים אין בהן סמיכה, ווען בית דין מאכט א mistake וועגן עבודה זרה איז נישטא קיין סמיכה. ואת אבי ואת מי אביא תחתיהם, who am I gonna replace אנשטאטס די שעיר פון עבודת כוכבים, שעיר המשתלח, אזוי ווי אונז האבן געזען אין די משנה, די שעיר המשתלח, די עזאזל וואס מ'ברענגט יום כיפור, דארטן דארף מען זיך יא אנלענען. sounds like ס'מוז דא זיין דאס mandatory two, לאמיר זען וועלכע צוויי מ'גייט נוצן. פרעגט די גמרא לא סגי דלא מעייל, רבי יהודה דארף דא אריינברענגען עפעס א צווייטע זאך, די קרבן ציבור, עפעס א אנדערע קרבן ציבור אנשטאטס אים, וואס פעלט דיך אויס אזוי וויכטיג, זאל זיין ס'נאר דא איינס, why does he have to fill the void? אמר רבינא, גמירי ס'דא א קבלה הלכה למשה מסיני אז שתי סמיכות בציבור, ס'נאר דא צוויי, אבער ס'דא צוויי, ממילא האט מען געדארפט טרעפן וועלכע איז די אנדערע, אויב דו נעמסט ארויס עבודה זרה, which one takes its place? אמר לו רבי שמעון, האט רבי שמעון געזאגט צו רבי יהודה והלא אין סמיכה אלא בבעלים, מ'ווייסט ווער מאכט סמיכה? נאר די בעל הבית, וזה, דער שעיר המשתלח, אהרן ובניו סומכין בו, אהרן און בניו מאכן די סמיכה, היות זיי האבן נישט קיין כפרה פון דעם, אויב אזוי איז נישט סמיכת הבעלים, אויב אזוי וויאזוי קענען זיי דאס זיין גערעכנט אזוי ווי סמיכה פון א קרבן ציבור, אויב זיי זענען נישט בעל הבית, אויב זיי האבן נישט קיין כפרה אויף דעם, אויב אזוי there's no reason זיי זאלן דארפן מאכן סמיכה. אמר לו האט רבי יהודה געזאגט, אף זה דער שעיר המשתלח האט אויך עפעס, אהרן ובניו מתכפרין בו, אויף אנדערע עבידות חוץ פון טומאת מקדש וקדש, אז זיי האבן אויך א כפרה, אויב אזוי זענען זיי involved אין דעם און זיי דארפן עס האבן. היינט איז געווען די יארצייט פון רבי אביגדור מילער זכרונו לברכה, האט ער געפרעגט א קשיא, א נייע פאטענט, מען שטופט אראפ א בהמה א בארג און כלל ישראל האט א כפרה, how does this work? וואס איז דא געשען? וואס איז געשען? וואס האט מען געטון? וויאזוי וויאזוי ארבעט דאס? זאגט ער אז די בשם ראשונים אבער ער elaborate עס אויף זיין הייליגן מהלך, זאגט ער באמת כלל ישראל פאר זיך איז א גוט פאלק, ערליכע פאלק, יראים ושלימים, די reason פארוואס מ'איז נכשל מיט עבירות איז ווייל מ'מישט זיך אויס צווישן די גוים, מ'ווערט נשפע פון די גוים, מ'הערט צו זייערע שיטות, מ'הייבט אן טראכטן ווי זיי, ממילא פאלט מען דורך. וואס איז די תיקון אויף דעם? צו דערקענען, אונז האבן נישט קיין שייכות מיטן גוי, די קשר וואס אונז האבן געהאט מיטן גוי גייט מען מנתק זיין לגמרי, דעמאלס קען מען מכריז זיין, אויסרופן אז אפילו וואס איך האב געטון אין די past, איך האב שוין מער נישט קיין שייכות מיט דעם. נאר די שעיר המשתלח איז מרמז אויף עשיו, עשיו איז די איש שעיר, עשיו האט געוואוינט אין הר שעיר, ממילא נעמט מען די שעיר וואס איז מרמז אויף שעיר און מען נעמט אים ארויס צו א מדבר, צו א ארץ גזירה, צו ווייזן we're disconnecting, מען גייט אים נעמען ווי ווייט מעגליך פון כלל ישראל, און מען שטופט אים אראפ, אונז האבן אפגעהאקט פון אים אינגאנצן, ממילא האט ער א כפרה. אמר רבי ירמי'. וואס? אמר רבי ירמי'. וואס? יא. Okay, I'm sorry we're running a little bit over time, I apologize. אמר רבי ירמי', ואזדא לטעמייהו, לגבי די כפרה פון שעיר המשתלח גייען רבי יהודה רבי שמעון אין זייערע שיטה אזוי ווי מ'זעט ערגעץ אנדערש. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט ביי די סוף די עבודה פון יום כיפור, נאכדעם וואס מ'האט געענדיגט שפריצן די בלוט די פר און די שעיר הפנימי, שטייט וכיפר את מקדש הקודש ואת אוהל מועד ואת המזבח יכפר ועל הכהנים ועל כל עם הקהל יכפר. מ'רעכנט דא אויס פארשידענע אופנים פון טומאת מקדש וקדשיו, וואס די פר החטאת און די שעיר הפנימי גייען ברענגען די כפרה אויף דעם, און פארשידענע אנדערע מענטשן וואס גייען נתכפר ווערן דורך די קרבנות. דרש'נט מען אזוי, וכיפר את מקדש הקודש זה לפני ולפנים, דאס איז טומאת מקדש פון אין די קודש קדשים, די פסוק זאגט מיר, די פר און די שעיר הפנימי גייען פארגעבן פאר דער וואס גייט אריין אין די קודש קדשים ווען ער איז טמא. ואת אוהל מועד זה היכל, איינער איז אריין דארטן אינעווייניג, און די היכל דארף אויך האבן א כפרה, so די פר און די שעיר הפנימי פארגעבט אפילו פאר דער וואס איז אריין אין די היכל בשעת ער איז געווען טמא. מזבח כמשמעו, א מענטש וואס איז געווען נישט ריין, ער האט געטאטשט דעם מזבח ווען ער איז טמא. יכפר אלו העזרות, די טומאת מקדש פון די עזרות, אז די פר און שעיר גייען פארגעבן אפילו אויף טומאת עזרות as well. הכהנים איז כמשמען, די עבודה פון יום כיפור פארגעבט אויף די כהנים. על כל עם הקהל, אלו ישראל, די עבודה פון יום כיפור פארגעבט אפילו אויף כלל ישראל. יכפר, בין איך מבאר אויף וועם נאך טוט עס א כפרה, אלו הלוויים. קומט אויס דער יכפר האט צוגעגליכן אלע, הושוו כולן, כהנים לוויים ישראלים, לכפרה אחת. אז וואס הייסט איין כפרה, שמתכפרין בשעיר המשתלח אויף אלע עבירות חוץ פון טומאת מקדש וקדשיו. דברי רבי יהודה. רבי שמעון אומר רבי יהודה זאגט, איך בין טאקע מודה אז לגבי די כפרה פון טומאת מקדש וקדשיו איז דא א חילוק צווישן כהנים לוויים און ישראלים, אבער כשם שדם שעיר הנעשה בפנים מכפר על ישראל על טומאת מקדש וקדשיו, אזוי ווי די דם השעיר וואס מען טוט אינעווייניג פארגעבט אויף כלל ישראל די ישראלים אויף טומאת מקדש וקדשיו, כך דם הפר פון די כהן גדול מכפר על הכהנים על טומאת מקדש וקדשיו. די שעיר הפנימי גייט זיכער נישט פארגעבן אויף די כהנים, ווייל דארט שטייט את שעיר החטאת אשר לעם, לעם מיינט נישט די כהנים, עס מיינט די ישראלים. אבער לגבי די כפרה פון די אנדערע עבירות בין איך נישט מודה אז אלע זענען גלייך מיט די שעיר המשתלח. נאר וואס דען, כשם שווידוי של שעיר המשתלח מכפר על ישראל בשאר עבירות אן לייגן בלוט ווייל די שעיר המשתלח איז נישטא קיין בלוט צו לייגן, כך וידוי של פר פון די כהן גדול מכפר על הכהנים בשאר עבירות, זיי האבן זיי ווערן נישט מכופר פון די general שעיר המשתלח. זעהן מיר אז רבי שמעון האלט די כהנים האבן נישט קיין כפרה מיט די מיט די שעיר המשתלח, און ממילא גייט נישט צו אין די ברייתא אז די סמיכת כהן גדול אויף די שעיר המשתלח איז נישט סמיכת בעלים, זיי האבן נישט קיין שייכות צו די בהמה. רבי יהודה האלט אז די סמיכה איז considered סמיכת בעלים, ער גייט לשיטתו אז די כהנים האבן אויך א כפרה דורך די שעיר המשתלח. ור' שמעון, לכאורה וויאזוי קען ער מחלק זיין צווישן כפרת ישראל צו די כפרות פון כהנים? הא ודאי הושוו, זיי זענען זיכער included צוזאמען אין די יכפר וואס שטייט דארטן, כהנים לוויים ישראלים לגבי די כפרה אזוי ווי רבי יהודה האט גע'דרש'נט, און לויט ר' שמעון אז די כהנים זענען אנדערש ווי די ישראלים און לוויים, סיי לגבי כפרת טומאת מקדש וקדשיו און סיי לגבי די כפרות פון די אנדערע עבירות, מיט וואס זענען זיי צוגעגליכן? זאגט די גמרא אין, יא, הושוו, זיי כהנים לוויים ישראלים זענען צוגעגליכן, אין general, די בני כפרה נינהו, אלע פון זיי, גאנץ כלל ישראל, no matter what your status איז, באקומט א כפרה אין יום כיפור, סיי אויף טומאת מקדש וקדשיו, און סיי אויף די אנדערע עבירות. אבער, יעדע איינער האט זיין אייגענע lane, יעדער האט זיין אנדערע route, מיהו כל חד וחד מכפר בדנפשיה, יעדע איינער ווערט באקומט זיין כפרה מיט א separate קרבן. די כהנים באקומען זייער כפרה דורך די פר, די ישראלים און די לוויים באקומען זייער כפרה דורך די שעירים. לאמיר צוזאמנעמען, לרבי יהודה טומאת מקדש וקדשיו ישראל מכפרי בדם שעיר הנעשה בפנים, די ישראלים באקומען די כפרה אויף טומאת מקדש וקדשיו מיט די שעיר פון אינעווייניג, וכהנים באקומען די כפרה בפר של אהרן, בשאר עבירות, דאס הייסט everything but טומאת מקדש וקדשיו, אלו ואלו מכפרי סיי די ישראלים סיי די כהנים, בווידוי שעיר המשתלח באקומען פון די וידוי שעיר המשתלח, דאס איז אלץ שיטת רבי יהודה. און רבי שמעון בשאר עבירות נמי, כהנים בווידוי די פר מתכפרי באקומען די כהנים זייער כפרה פון די וידוי פון די פר פון אהרן. כדקתני אזוי מ'האט געלערנט אפען אין א משנה מסכת שביעית. אחד ישראל ואחד כהנים ואחד כהן משיח, אפילו דער כהן גדול וואס האט געווארן געזאלבט מיט די שמן המשחה, באקומען די כפרה דורך די שעיר המשתלח. ווי איז דא די חילוק? מה בין ישראל לכהנים ולכהן משיח, אלא שדם הפר פון די כהן גדול מכפר על הכהנים על טומאת מקדש וקדשיו. די אידן, די סתם ישראלים באקומען זייער כפרה, די כפרה אויף טומאת מקדש וקדשיו מיט די דם השעיר וואס מען טוט אינעווייניג, זו דברי רבי יהודה. רבי שמעון אומר כשם שדם השעיר הנעשה בפנים מכפר על ישראל אויף טומאת מקדש וקדשיו, כך דם הפר, אזוי אויך די פר, כך דם הפר פון די כהן גדול איז מכפר אויף די כהנים אויף די עבירות, וכשם שווידוי של שעיר המשתלח מכפר על ישראל, אזוי ווי די ווידוי פון די כהן גדול אויף די שעיר המשתלח פארגעבט אויף די כלל ישראל אויף די אנדערע עבירות, כך וידויו של פר מכפר על הכהנים אויף די אנדערע עבירות, באקומען נישט די כפרה פון די שעיר המשתלח at all. So מ'האט גערעדט וועגן די טעם, די reason פון די שעיר המשתלח, אז כדי זוכה צו זיין צו די כפרה, צו די benefits פון די קרבן, דארף מען וויסן די סיבה פון די קרבן, וואס איז די reason פארוואס מ'האט געברענגט די קרבן. די הייליגע בני יששכר אין אגרא דכלה זאגט די וואך אין די פרשה פרשת מצורע, די פסוק זאגט זאת תהיה תורת המצורע, פרעגט ער וואס פעלט אויס די הקדמה, מען גייט יעצט לערנען פרשת דיני מצורע, זאת תהיה תורת המצורע, גיי גלייך צום פונקט, ס'דא א מצורע, זאל מען נעמען די מצורע ביום טהרתו אינדרויסן מחוץ למחנה, טו וואס מען דארף טון, וואס איז די זאת תורת המצורע? נאר מען זעט רשי ברענגט צו אז יעדע קרבן האט זיין special ענין וואס איז מרמז אויף זיין fix, אויף זיין תיקון. די פייגלעך פארגעבן אויף לשון הרע, ער האט זיך געפירט אזוי ווי זיי שמפטפטן תמיד בצפצוף קול, ממילא האט עס א כפרה אויף לשון הרע. די עץ ארז, ער האט זיך גרויס געהאלטן, וואס דארף ער טון? ברענג די אזוב, האלט דיך קליין אזוי ווי די אזוב. אויב אזוי, ס'איז נישט גענוג סתם צו ברענגען די קרבנות, נאר מען דארף לערנען די קרבנות, וואס קומט ער מתקן זיין, what is he fixing, ווי אזוי גייט ער עס fix ן? זאגט די תורה, זאת תהיה תורת המצורע, די ערשטע זאך דארף זיין, לאמיר לערנען תורת המצורע, די reason דערפון, די lessons וואס מען גייט ארויסנעמען פון דעם, און נאכדעם קען מען צוקומען למעשה הקרבנות, ווייל סוף מעשה במחשבה תחילה, קודם לאמיר לערנען די פרטים, נאכדעם וועט מען קענען צוגיין צו די actual מעשים, thank you for listening and again sorry for the late שיעור. צאלט מען דף צדיק בית עמוד א', towards the bottom, תנו רבנן. בערך זיבן שורות פון אונטן, תנו רבנן. לאמיר לערנען לערנען נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, צדיק בית עמוד א'. לאמיר דערמאנען מיין פעטער, זיצט נאך אין די שבעה, ר' צבי בן ר' אהרן דוד עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsors ר' שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, רבי יוסל באטניק לזכות רפואה שלימה רחל לאה בת בראנער, לעילוי נשמת פערל חיה בת ר' אפרים פישל, לזכות הגפן ויצחק יוסף בן רבקה. סאו די גמרא גייט רעדן וועגן די מחלוקת רבי יהודה רבי שמעון לגבי די שעירי עבודת כוכבים, די שעיר וואס מען ברענגט ווען מען פסק'נט by mistake אז מען קען דינען עבודה זרה איז דא א special קרבן פאר דעם. סאו תנו רבנן, שטייט ביי די פר העלם דבר של ציבור, וסמכו זקני העדה את ידיהם על ראש הפר. לכאורה האט נישט אויסגעפעלט די ווארט פר, מען רעדט דאך וועגן די פר, עס קען שטיין על ראשו, מען אנלענט די הענט אויפן קאפ, לערן איך ארויס, ממעט דווקא די פר טעון סמיכה, אבער ואין שעירי עבודת כוכבים טעונין סמיכה, דווקא די פר העלם דבר של ציבור וואס קומט אויף די general עבירה וואס בית דין האט גע'פסק'נט wrong דעמאלס איז דא סמיכה, אבער די שעיר פון עבודה זרה איז נישטא קיין סמיכה דברי רבי יהודה. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, די פר העלם דבר, די פסוק קומט ממעט זיין צו זאגן אז פר, דווקא די פר העלם דבר דארף האבן טעון סמיכה בזקנים, די רבני הסנהדרין זיי זענען די representatives זיי דארפן מאכן סמיכה, אבער ואין שעיר עבודת כוכבים טעון סמיכה, ווער דען? נישט די זקנים, נישט די סנהדרין, איינער אנדערש, אלא באהרן, די אהרן גייט מאכן די סמיכה, אדער א צווייטער כהן, נישט די סנהדרין, now even though דער כהן האט נישט געדינט קיין עבודה זרה, ער represent כלל ישראל און ממילא דארף ער מאכן סמיכה. איי וועט מען פרעגן וואס האט די שייכות די ציבור דינט עבודה זרה מיט די כהן גדול ער זאל דארפן מאכן סמיכה? יא, מען זעט שוין אזא זאך אין די גמרא מלקות דף י"א עמוד א', מען רעדט דארטן וועגן די מיתה פון די כהן גדול, ליידיגט אויס די גאנצע ערי מקלט, די אלע וואס האבן געהארגעט בשוגג, וואסערע שייכות האט די פאקט די כהן גדול איז נפטר געווארן אז יענער זאל יענער האט געהארגעט בשוגג און ער גייט ארויס פון ער ווען ער ווערט נפטר, ווייל וואס דען די כהן איז די representative פון כלל ישראל, די מנהיג רוחני פון כלל ישראל, ממילא די עבירות וואס כלל ישראל איז עובר האט א שייכות צו אים, it's his problem, ער דארף deal ן דערמיט, אויב אזוי אויב ער וואלט זיך אויפגעפירט אזוי ווי ס'דארף צו זיין כלפי אים מיט זיין דקות מן הדקות וואלטן זיי נישט געזינדיגט. אין ספר חסידות שטייט, מען זעט אין די פרשה, פרשת נגעים מיט תזריע, די בעל הנגע צרעת, והובא אל אהרן הכהן או לאחד מבניו הכהנים, פרעגט מען די זעלבע קשיא, וואס האט זיין נגע צו טון מיט אהרן הכהן? נאר וואס דען קומט מעורר זיין די כהן גדול, דו מאך א חשבון הנפש, וואס האסטו געטון שלא כהוגן אז יענער האט געזינדיגט און ער האט גורם געווען ער זאל האבן א נגע? און מיט דעם האט מען מסביר געווען בעצם די ענין פון א קוויטל צו א רבי, היות אנשי שלומו האבן א שייכות מיט א רבי, אויב אנשי שלומו האבן א פראבלעם איז עס מעורר אויף די, again, אויף די דקות'דיגע זאכן אויף א שערה פון דעם רבי'ן אליינס. קומט א איד מעורר זיין רבי דו דארפסט דיך עפעס fix ן ביי דיר, ס'איז דיין פראבלעם, און ממילא האסטו פועל'ן א ישועה פאר דיין חסיד, פאר דיין תלמיד, און האסט אויפטון וואס מ'דארף טון, דער רבי וועט תשובה טון וועט זיין אלע גוטע זאכן. פרעגט די גמרא ורמינהו, איך וועל דיר פרעגן א סתירה from the following ברייתא, שטייט לגבי די שעיר המשתלח יום כיפור, וסמך אהרן את שתי ידיו על ראש השעיר החי, לכאורה דער חי איז איבריג, די פסוק קומט ממעט זיין אז דווקא דער שעיר החי, דער שעיר המשתלח, טעון סמיכה דארף האבן סמיכה, אבער ואין שעירי עבודת כוכבים טעונין סמיכה, א רעגולער שעיר ווען מען פסק'נט wrong וועגן עבודה זרה דארף נישט האבן קיין סמיכה, דברי רבי יהודה אזוי האלט רבי יהודה. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט ניין, די פסוק וויל ממעט זיין, דער שעיר החי איז טעון סמיכה ביי אהרן, דער כהן גדול דארף מאכן סמיכה ביי דער שעיר לעזאזל, צדיק בית עמוד בית. אבער ואין שעירי עבודת כוכבים טעונין סמיכה ביי אהרן, יא אהרן נישט, אבער ווער יא? אלא בזקנים. זעהן מיר אז ר' שמעון און די צוויי ברייתות זענען זיך סותר. די פריערדיגע ברייתא האט ר' שמעון געזאגט, די שעיר עבודת כוכבים דארף האבן סמיכה דורך די כהן. יעצט זאגט ער ניין, נישט די כהן, דאס דארף זיין דורך די זקנים. Which one is right? אמר רב ששת. ותסברא דהך קמייתא מתרצתא, דו קוקסט אויף די ערשטע ברייתא, דו מיינסט אז דאס איז א filtered ברייתא, אלעס שטימט דארטן, we have other issues with it. הא אמר ר' שמעון סמיכה בבעלים בעינן, די עיקר דין סמיכה דארף זיין דורך די בעל הבית, די owner פון די מענטש וואס האט געטון די עבירה, די owner פון די בהמה, ער דארף טון די סמיכה. אויב אזוי וויאזוי קען זיין אז די שעיר פון עבודה זרה דארף האבן סמיכה בכהן, און דאס גייט זיין איינע פון די צוויי קרבנות ציבור וואס דארפן האבן סמיכה, אויב ער איז נישט די בעל הבית, וויאזוי קען ער מאכן סמיכה? so we have a issue with that, אלא הכי קתני, אזוי דארף מען לערנען פשט אין די ערשטע ברייתא. ביי די פר העלם דבר של ציבור שטייט וסמכו זקני העדה את ידיהם על ראש הפר. קום איך ממעט זיין דווקא פר טעון סמיכה. די פר העלם דבר דארף טאקע האבן סמיכה, אבער ואין שעירי עבודת כוכבים טעונין סמיכה, דברי רבי יהודה, רבי יהודה האלט מען דארף בכלל נישט האבן קיין סמיכה ביי די פר פון עבודה זרה. רבי שמעון אומר, רבי שמעון דרשנ'ט לגבי די שעיר המשתלח וואס האלט מען צדיק בית עמוד בית, וסמך אהרן את שתי ידיו על ראש השעיר החי, דווקא די שעיר החי טעון סמיכה ביי אהרן די כהן גדול, אבער ואין שעירי עבודת כוכבים טעונין סמיכה ביי אהרן, אבער נישט טאקע נישט אהרן, אבער אלא בזקנים ביי די זקנים. והכי קאמר ליה רבי שמעון לרבי יהודה, די give and take צווישן רבי שמעון און רבי יהודה גייט אזוי, שעירי עבודת כוכבים בעי סמיכה, רבי שמעון זאגט, די שעיר פון עבודה זרה דארף האבן סמיכה, ווייל ס'איז נישט משמע מ'זאל עס ממעט זיין פון די פר. ואי שמיע לך דלא בעי, און אויב האסטו געהערט פון א רבי for whatever reason, מען דארף נישט האבן קיין סמיכה, ביי אהרן הוא דשמיע לך האט ער געזאגט אויף אזויפיל אז מען דארף נישט האבן די סמיכה פון אהרן, אבער מיט די זקנים דארף מען יא האבן, ומאיתא פון ווי לערנסטו ארויס אז מען דארף נישט האבן פון אהרן? מהחי וואס שטייט ביי די שעיר המשתלח, פון דארט לערנסטו ארויס אז אהרן נישט, אין other words רבי שמעון זאגט צו רבי יהודה, ס'איז נישט משמע ממעט זיין פון די ווארט פר אז די שעיר עבודת כוכבים דארף zero סמיכה, קיינער נישט. נאר זיכער דארפן זיי האבן סמיכה, אזוי ווי מען וועט באלד זען פון די ווארט השעיר. רבי יהודה האט געהערט אז מען דארף נישט האבן קיין סמיכה, יא, די סמיכה פון א כהן דאס דארף מען נישט האבן, אבער די מיעוט פון סמיכת הכהן לערן איך נישט ארויס פון א פר, ווייל אויב וואלט מען עס ממעט געווען פון סמיכה לגמרי, ווייל אויב וואלט עס געווען מן הפר וואלט מען עס געדארפט ממעט זיין פון סמיכה completely, קיינער נישט. כ'לערן עס ארויס פון די החי וואס שטייט ביי שעיר המשתלח, ס'איז מסתבר מער צו זאגן די דין פון שעיר עבודת כוכבים זאל זיין similar צו די שעיר וואס מ'זעט ביי א אנדערע פלאץ די פר העלם דבר של ציבור, אז נישט דורך די כהן אבער דורך די זקנים. קומט אויס לויט ר' שמעון, למעשה איז שעירי עבודת כוכבים איז similar ממש צו די פר, אויף אזויפיל אז ביידע דארפן האבן סמיכה. די סמיכה אבער איז דורך בית דין וואס זיי זענען די בעל הבית, נישט דורך די כהן, מה שאין כן יום כיפור איז עס יא געווען דורך די כהן. רבי יהודה, לכאורה, למה לי למעוטינהו קרא, פארוואס דארפסטו האבן א פסוק ממעט צו זיין די שעיר פון עבודת כוכבים פון א פסוק פון די פר פון החי, והאמר רבינא, רבינא האט געזאגט, גמירי, אונז האבן א קבלה פון אונזערע רביס אז ס'איז נאר דא שתי סמיכות בציבור, צוויי מאל א ציבור'דיגע בהמה זאל דארפן האבן סמיכה, און היות רבי יהודה ווייסט אז סמיכה ביי שעיר המשתלח איז considered סמיכת בעלים, אויב אזוי די צוויי קרבנות ציבור זענען די אנדערע, די שעיר המשתלח און די פר העלם דבר של ציבור וואס דארט שטייט סמיכה בפירוש, אויב אזוי איז קלאר אז די שעיר עבודת כוכבים דארף נישט האבן קיין סמיכה. זאגט די גמרא נע די מקור פון רבי יהודה איז טאקע די הלכה למשה מסיני אזוי ווי דו האסט געזאגט איי דו האסט פסוקים? גירסא בעלמא עס איז סתם אזוי ווי אסמכתא בעלמא ס'איז נישט קיין actual מקור סתם מ'זעט א רמז פון פסוקים אבער נישט אז דאס איז די מקור. זאגט די גמרא okay ור' שמעון, שעירי עבודת כוכבים דבעי סמיכה מנלן וויאזוי ווייסטו אז די שעירי עבודת כוכבים דארפן סמיכה אין general ווייל מהחי איז נאר משמע אז זיי דארפן נישט האבן קיין סמיכה ביי א כהן אבער וויאזוי ווייסטו אז זקנים יא? קען זיין די פסוק האט ממעט געווען מען דארף נישט האבן קיין סמיכה אבער גארנישט נישט זקנים און נישט קיין כהן נישט קיין כהן נישט קיין זקנים. זאגט די גמרא נפקא ליה לערנט עס ארויס מיט די תניא וואס אונז האבן געלערנט אין די ברייתא שטייט אין א ברייתא ווען א נשיא א קעניג ברענגט א שעיר לחטאת ווען ער האט געגאפט און ער האט געטון א עבירה שטייט אין פסוק וסמך ידו על ראש השעיר די תורה האט געקענט שרייבן על ראשו מען רעדט דאך וועגן די בהמה וסמך ידו על ראשו די עקסטרע שעיר קומט מרבה צו זיין לרבות שעיר נחשון לסמיכה די שעיר וואס נחשון בן עמינדב האט דאך געווען דער ערשטער נשיא וואס האט געברענגט ביי די מילואים, ער איז געווען פון שבט יהודה, he was number one on the list אז מען דארף האבן סמיכה, דברי רבי יהודה אז נחשון בן עמינדב און די אנדערע נשיאים האבן געדארפט טון סמיכה אויך, פארוואס איז נחשון געווען דער ערשטער? ער איז אריינגעגאנגען אין די וואסער דער ערשטער, רבי סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט אז וויאזוי האט אויסגעזען די פרשה ווען גרשון בן עמינדב איז אריין אין די וואסער, איז אנגעקומען ביז צום האלז, און גרשון קוקט זיך אום און ער זעט suddenly ווי זיין ברודער נחשון איז שוין אסאך ווייטער ווי אים. פרעגט ער אים, די natural response וואלט געדארפט זיין גרשון, נחשון, okay we goofed, ס'איז נישט געלונגען, שוין נישט, על כל פנים, פרעגט ער נחשון, ווי ביסטו אנגעקומען אזוי ווייט, וואס טוסטו דא? זאגט ער, וואס הייסט, משה רבינו האט געהייסן אריינגיין, בין איך אריינגעגאנגען, איך בין אנגעקומען ביז אהער. פרעגט ער אים צוריק, ווי ביסטו געווען? איך האב געקלערט, קען זיין ס'איז צו שטורמדיג, קען זיין ס'איז צו הויעך, איך האב מורא, למעשה בין איך אריינגעגאנגען. אבער למעשה האט ער פארפאסט, ער איז נישט געווען דער נשיא, ער האט נישט געברענגט די קרבן ערשט. מען שטעלט זיך אוועק, זאגט רבי סטעפאנסקי, מען גייט קוקן אויף, מענטשן גייען מאכן א סיום הש"ס, גייט איינער פרעגן דער צווייטער, וויאזוי האסטו עס געטון זיבן און א האלב יאר יעדן טאג, how is it possible? נחשון בן עמינדב, מען שפרינגט אריין, מען גייט ביזן האלז אין וואסער אריין, ווי אזוי ווען, איך ווייס נישט, we're gonna make it happen, און אז נישט, זעט מען אויס ווי גרשון, ער האט טאקע געהאט א חשבון, but he came late, he snoozed and he lost, ער האט נישט געהאט די גאנצע credits וואס זענען צוגעקומען מיט אים. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, דער שעיר קומט מרבה צו זיין לרבות שעירי עבודת כוכבים לסמיכה. וואס איז אויך א שעיר, אז די שעיר פון עבודה זרה דארף אויך האבן סמיכה. שהיה רבי שמעון אומר, כל חטאת שנכנס דמה לפנים, יעדע חטאת וואס מען ברענגט די בלוט אריין אין די היכל, טעונה סמיכה, און היות די שעיר פון עבודה זרה גייט אריין אין די היכל, אויב אזוי דארף עס האבן סמיכה. די בלוט פון די שעיר פון עבודת כוכבים דארף מען שפריצן אין די היכל, אזוי ווי די גמרא זאגט אין זבחים, פרים זאגט עס אין איזהו מקומן, פרים הנשרפים ושעירים הנשרפים, טוען דמן טוען אזוי על הפרוכת ועל מזבח הזהב, דאס איז אינעווייניג, די שעירים הנשרפים, מען זאגט אן names ווערטער, מען האט נישט קיין אהנונג וואס מען זאגט, וואס מיינט די שעירים הנשרפים? דאס איז די שעיר פון עבודת כוכבים וואס די פלייש עסן נישט די כהנים אזוי ווי א חטאת חיצונה, נאר וואס דען, מען פארברענט עס אינדרויסן פון ירושלים. פרעגט די גמרא למה לי למימרא, פארוואס דארף איך זאגן שהיה ר' שמעון אומר כל חטאת שנכנס דמה לפנים טעונה סמיכה, לכאורה היות ר' שמעון זאגט אז די שעיר פון עבודה זרה דארף האבן סמיכה, און בפר העלם דבר של ציבור, די פר כהן המשיח שטייט בפירוש אז עס דארף האבן סמיכה, אויב אזוי ווייס איך שוין אליינס אז אלע חטאות הפנימיות דארפן האבן סמיכה, איי אפשר מיינט עס שעיר הפנימי פון יום כיפור אז ס'דארף האבן סמיכה, די גמרא גייט דרש'נען באלד פון א פסוק אז ס'דארף נישט האבן קיין סמיכה, אויב אזוי פארוואס האט ער עס געדארפט זאגן? זאגט די גמרא סימנא בעלמא, סתם געזאגט א סימן אז מ'זאל נישט זאגן אז א שעיר נחשון אז אויך די שעיר נחשון דארף האבן סמיכה, אין other words, די סימן קומט אונז זאגן אז די שעיר נחשון וואס די בלוט גייט נישט אין די היכל דארף נישט האבן קיין סמיכה. פרעגט די גמרא ואימא אפשר זאל מען זאגן אז די שעיר השעיר קומט מרבה זיין שעיר הנעשה בפנים יום כיפור אז זיין בלוט דארף אויך האבן הזאה אין די היכל, פארוואס האט רבי שמעון בעסער געוואלט מרבה זיין די שעיר פון עבודה זרה? זאגט די גמרא דומיא דשעיר נשיא, רבי שמעון האט געוואלט מרבה זיין פון א שעיר א זאך וואס איז similar צו די שעיר נשיא, דמכפר על עבירות מצוה ידועות, א מכפר אויף א certain dedicated חטא, מען ווייסט וועלכע עבירה it's referring to, די שעיר וואס מען טוט אינעווייניג איז א general rule, ס'איז מטמא אויף טומאת מקדש וקדשיו, but only ווי לאנג מען ווייסט נישט אז מען האט עובר געווען די איסור, it's like a temporary pass, ווי לאנג ס'נישט clarified אז ביסט אויב ביסט חייב, דעמאלס גייסטו ברענגען, טאמער דו ווייסט יא, עסטו ברענגען, טאמער איינמאל ס'ווערט confirmed אז מען האט טאקע מטמא געווען, גייט מען ברענגען די קרבן עולה ויורד, דאס איז די yo-yo קרבן וואס ווענדט זיך לויט די financial status פון די מענטש, טאמער ער איז א רייכע מענטש ברענגט ער א בהמה, טאמער איז א ארעם מענטש ברענגט ער א פייגל, in between וועט ער ברענגען א מעהל קרבן. די פייגל איז די ביליגסטע יא. ולרבינא דאמר גמירי, לויט רבינא וואס האלט אז די ס'איז הלכה למשה מסיני אז ס'איז נאר דא שתי סמיכות בציבור, ס'איז נאר דא צוויי מאל וואס מ'טוט סמיכה ביי א קרבן ציבור, קראי למה לי, פארוואס דארף מען בכלל האבן פסוקים צו לערנען די שעיר עבודת כוכבים דארף האבן סמיכה? היות אונז ווייסן אז אהרן לבנה האט באקומען נאר די כפרה ביי די שעיר המשתלח, אויב אזוי איז זיכער אז כ'קען נישט רעכענען די סמיכה צווישן די צוויי סמיכות פון קרבנות ציבור, דארפסטו אויב אזוי מוסיף זיין די סמיכה פון עבודת כוכבים כדי משלים צו זיין די proper number פון די קרבנות ציבור, ווייל דורך process of elimination ווייס איך ס'נאר די צוויי קרבנות ציבור וואס ס'קען זיין וואס דארפן האבן סמיכה דורך די סנהדרין. זאגט די גמרא איצטריך הלכתא ואיצטריך קרא, איך דארף האבן סיי די הלכה למשה מסיני און סיי די פסוקים, פארוואס דאי מקרא, טאמער איך וואלט נאר געלערנט פון די פסוקים, הוה אמינא וואלט איך געזאגט אז אויך זבחי שלמי ציבור, זבחי שלמי ציבור דאס זענען די כבשים די שלמים וואס מ'ברענגט שבועות צוזאמען מיט די שתי הלחם, דארפן אויך האבן סמיכה. כי קשיא אמתניתין דהך פירקא דכל המנחות דכל המנחות באות, similar צו די קשיא וואס אונז האבן געפרעגט אין פרק כל המנחות באות מצה, דף ס"א עמוד א', דאס איז איינע פון די צוויי פלעצער אין ש"ס ווי די גמרא רופט אן א פרק מיט זיין נאמען, כל המנחות באות מצה, ס'איז זייער א זעלטענע זאך די גמרא זאל refer ן צו א פרק אזוי ווי די נעמען וואס אונז זעמיר דא on top פון יעדע עמוד. אמר רבי שמעון שטייט דארטן אז רבי שמעון האט געזאגט שלושה מינין טעונין שלש מצוות, ס'דא דריי מינין וואס each פון זיי האט צוויי פון דריי מצוות, ס'איז דא דריי קרבנות, ס'איז דא דריי מצוות וואס קענען qualify ען, each of them have two out of the three. וועלכע דריי מצוות, וועלכע דריי קרבנות? זבחי שלמי ציבור דארף האבן תנופה לעבעדיגעהייט, און אויך תנופה געשאכטענעהייט, אבער ס'האט נישט קיין סמיכה. so ס'איז דא דריי קרבנות, ס'איז דא די שלמי יחיד, די זבחי שלמי ציבור און די שלמי מצורע. each פון זיי האבן צוויי פון די דריי מצוות. וועלכע דריי מצוות? סמיכה, תנופת הבהמה לעבעדיגעהייט, און תנופת האימורין וחזה ושוק, דאס איז נאכן שעכטן. so רבי שמעון זאגט אז זבחי שלמי ציבור דארפן האבן צוויי תנופות, איינס מחיים און איינס לאחר שחיטה. סמיכה, which is number three, גייט מען נישט דארפן האבן, so נאר צוויי פון די דריי. האט מען געפרעגט, ויהי זבחי שלמי ציבור טעונין סמיכה מקל וחומר, די זבחי שלמי ציבור זאלן דארפן האבן סמיכה אלס א קל וחומר. מה שלמי יחיד, די private שלמים, שאין טעונין תנופה חיים, מען הייבט עס נישט אויף לעבעדיגעהייט, אזוי ווי די משנה זאגט דארטן, אבער מיט דעם אלעם, טעונין סמיכה חיים, דארף נאך אלץ האבן סמיכה לעבעדיגעהייט. אויב אזוי די זבחי שלמי ציבור, די public קרבנות וואס דארפן יא האבן תנופה לעבעדיגערהייט, אויב אזוי וועט זיכער דארפן האבן סמיכה, ער וועט זיכער דארפן האבן, אויב אזוי די זבחי שלמי ציבור גייען זיכער דארפן האבן סמיכה, אויף דעם דארפסטו האבן איצטריכא הלכתא צו זאגן אז ניין, נאר צוויי קרבנות הציבור, די פר העלם דבר של ציבור, די שעיר פון עבודה זרה דארפן האבן סמיכה, די זבחי שלמי ציבור אפילו דו האסט א גוטע קל וחומר, אבער ס'דארף נישט האבן קיין סמיכה. ואי מהלכתא טאמער ס'וואלט מען אלס נאר ארויסגעלערנט פון הלכה למשה מסיני, לא ידענן, לא ידעינן, הי נינהו וואלט איך נישט געוואוסט וועלכע זענען די צוויי קרבנות ציבור וואס דארפן האבן סמיכה ווייל אין די תורה שטייט נישט בפירוש אז די קרבן ציבור דארף האבן סמיכה נאר ביי די פר העלם דבר של ציבור, איך וואלט נישט געוואוסט אויב די צווייטע די number two קרבן איז די שעיר פון עבודה זרה אדער די שעיר הנעשה בפנים ביום הכיפורים. משמע לן לאזט מיך הערן פון די ריבוי פון די ווארט השעיר, די צווייטע קרבן דארף זיין דומיא דשעיר נשיא, similar צו די שעיר פון די נשיא, דמכפר על עבירות מצוה ידיעה on a certain dedicated קרבן, אויב אזוי אויף די certain dedicated עבירה, ווייס איך קלאר אז ער מיינט די שעיר עבודה זרה וואס דאס איז א official עבירה אויף וואס דער קרבן טוט פארגעבן. מה שאין כן די שעיר הפנימי איז א general קרבן, מען ווייסט נישט ווען, ווי, פונקטליך ווען מען האט מטמא געווען, גייט דאס נישט נתרבה ווערן. שטאמט די משנה כל קרבנות היחיד טעונין סמיכה, אלע private קרבנות דארפן האבן סמיכה, די exception to the rule איז חוץ מבכור ומעשר ופסח. תנו רבנן, שטייט ביי די סמיכה פון קרבן שלמים, קרבנו, דווקא דער קרבן, א קרבן וואס קומט אדער פאר כפרה אדער פאר מתנה לדורן, דארף האבן סמיכה. ולא הבכור וואס קומט נישט פאר כפרה, ס'קומט נישט לדורן, ס'איז א mandatory זאך, די ערשטע בהמה דארף מען ברענגען פאר די אייבערשטער. איך דארף עס ממעט זיין, איך דארף ממעט זיין די בכור שיכול, ווייל איך וואלט געקענט זאגן א סברה, ולא דינא, לכאורה האב איך א קל וחומר אז א בכור דארף יא האבן סמיכה. ומה שלמים? מה דאך די שלמים שאין קדושתם מרחם, ס'איז נישט געבוירן געווארן הייליג, ס'איז גע, מ'האט dedicated, איך גיי דאס ברענגען פאר מתנה פארן אייבערשטן, און מיט דעם אלעם טעונין סמיכה דארף מען עס סומך זיין. בכור וואס דער דין איז הארבער, פארוואס איז הארבער שקדושתו מרחם, ס'איז געבוירן געווארן הייליג, די second ס'ווערט געבוירן ווערט עס הייליג, אינו דין שטעון סמיכה, זיכער ס'דארף האבן סמיכה, דער בכור איז די first born, דארפסט גארנישט טון ס'זאל ווערן הייליג, מרחם אמו איז עס שוין הייליג, גראדע איז דא א שיטה אז מ'דארף עס ארויסזאגן אז דאס איז קדוש לבכור, אבער מיט דעם אלעם ס'איז נאך אלץ אפילו טאמער זאגט ער עס נישט גייט עס זיין קדוש מעצמו, ס'איז לכתחילה זאל מען עס ארויסזאגן, אבער ס'איז נישט מעכב. אויב אזוי אז א הייליגערער קרבן אינו דין שטעון סמיכה, תלמוד לומר שטייט אין פסוק קרבנו, דווקא די שלמים דארף האבן סמיכה ולא הבכור, די בכור דארף נישט האבן קיין סמיכה. שטייט נאכאמאל קרבנו, בין איך ממעט קרבנו דארף האבן סמיכה, ולא מעשר, די מעשר בהמה דארף נישט האבן קיין, וואס קומט נישט לכפרה, עס קומט נישט פאר מתנה, again ס'איז א חוב, די צענטע בהמה דארף מען ברענגען פארן אייבערשטן, אבער קיין סמיכה דארף מען נישט האבן, און פארוואס דארפסטו האבן א special לימוד אויף דעם שיכול איך וואלט געוואלט מיינען, ולא דינא, לכאורה קען איך עס ארויסנעמען מיט א קל וחומר אז מעשר בהמה דארף האבן סמיכה, און מה שלמים שאין מקדשין לפניהם ולאחריהם, די שלמים איז נישט מקדש די בהמה פאר אים, עס איז נישט מקדש די בהמה נאכדעם, טעונין סמיכה, מיט דעם אלעם דארף עס האבן סמיכה, מעשר זעט מען א אינטערעסאנטע הלכה, שמקדש לפניו ולאחריו, דאס האבן מיר נעכטן געלערנט, טאמער האט מען גערופן number nine האט מען געזאגט עשירי, number ten האט מען געזאגט number nine, און נאכדעם האט מען עס געפיקסט און געזאגט אויף number 11 ten, ווייל ער האט עס געוואלט פיקסן, זענען אלע דריי קדוש. דארף ער נישט מאכן א ברכה די נעקסטע נאכט. אבער אלע דריי זענען קדוש, יא. אלע דריי גייען זיין הייליג. ס'איז א certain חומרא וואס מ'זעט ביי מעשר, ס'האט א כח צו הייליגען אלע דריי. די פארדעם און נאכדעם. איז אינו דין שטעון סמיכה, זיכער ס'דארף האבן סמיכה. תלמוד לומר קרבנו איז דווקא די שלמים דארף האבן סמיכה, ולא מעשר, מעשר דארף נישט האבן קיין סמיכה. שטייט א דריטע מאל קרבנו, בין איך ממעט קרבנו טעון סמיכה, ולא פסח, ווייל א פסח איז נישט פאר כפרה, און ס'קומט נישט אלס א מתנה, ס'איז א mandatory קרבן. פארוואס דארפסטו האבן א פסוק ממעט צו זיין פסח, שיכול איך וואלט געוואלט מיינען, ולא דין לכאורה האב איך א קל וחומר, ומה שלמים שאינו בעל מועד והווי, טעונין סמיכה, it's a voluntary קרבן, ס'איז נישטא קיין special date ווען מ'דארף עס ברענגען, מ'מוז עס נישט ברענגען, דו ווילסט ברענגען א שלמים, ברענג א שלמים, אבער ס'דארף ברענגען סמיכה. פסח וואס איז הארבער, שבעל מועד והווי, דו מוזט עס ברענגען, אינו דין שטעון סמיכה, תלמוד לומר קרבנו, די שלמים דארף האבן סמיכה, ולא פסח, די פסח דארף נישט האבן קיין סמיכה. פרעגט גמרא, די אלע דריי פעלער, איכא למיפרך קען איך אפפרעגן, שלמים האט א certain חומרא, מה שלמים דארף האבן סמיכה ווייסטו פארוואס? ווייל איך זעה עפעס זייער הארב דערמיט, שטעונין נסכים ותנופת חזה ושוק, די בכור מעשר פסח האבן נישט קיין נסכים און מ'דארף נישט אויפהייבן די חזה ושוק, אויב אזוי היות ס'האט נישט די חומרות קען זיין ווייס איך אליינס אז ס'דארף נישט האבן קיין סמיכה. זאגט די גמרא קרא אסמכתא בעלמא, ס'איז סתם א, דער קרבנו איז סתם א רמז, אבער ס'איז נישט די עיקר מקור. אויב אזוי, אויב ס'איז נישט די עיקר מקור, אלא אויב אזוי אז די דריי קרבנות, קרבנות דארף איך נישט ממעט זיין בכור מעשר פסח, קראי למה לי, פארוואס דארפסטו האבן די פסוקים? זאגט די גמרא איך הייס דרש'נען, אלץ קרבנו ולא קרבן חברו, א שליח קען נישט מאכן קיין סמיכה צדיק ג' עמוד א', קרבנו, א ישראל דארף האבן סמיכה ולא קרבן עובד כוכבים, א גוי וואס שיקט א קרבן, א גוי קען ברענגען א קרבן אבער ס'דארף נישט האבן קיין סמיכה, קרבנו לרבות כל בעלי קרבן לסמיכה, אז טאמער ס'דא עטליכע שותפים אין א קרבן דארפן אלע מאכן סמיכה, ס'קען נישט איינער פון די שותפים מוציא זיין אלע אנדערע, און on that note לאמיר דאנקען ראביי קנאפלער פאר דערמאנען אפצושטעלן די שיעור און שוין גיין ווייטער.